Hapursiawan HKBP Pondok Gede tahun 2018-2019 Namarlas Niroha Amanami Panditanami Amanginang Situanami Hamu Natua Tuanami Dohot Aka Nami Nadison. Diari nauli di bulan na dengan rodo hal jauh muna anak muna parduru menghatingdahon hapur seon tahun 2018 sampai 2019 dilas di rohanami kupa kami di son sipanganon natabo dan nami magido tuhamu amang mandita nami dohot hamu natua nami asal tongtong martangiang hamu Tuhan debata pardenggan basai manang yang hon kami angka anak kunaon asal tongtong burju diramoti Tuhani Dilas nirohanami Upatupa Hamido Dison si panganan nama saudara dohot ai si tio songon tudu si panganan asa songon ni umpasan madohonom si titip si marhompa golang pangarahutna otik sosadia pena hupatupa hamion anak homuna parguru malua tahun 20 sada 2018 sampai 2019 saya godang mak pinasuna Loloan retret parguru Mangatindaon Hapursiawan HKBP Pondok Gede tahun 2018 sampai 2019 Namaras Niroha Amanami Panditanami Amang Inang Sintuanami Hamu Natua Tuanami Dohotaka Akanami Nadison. diari nauli di bulana dengan onro dohami tujolo muna anak honuna parguru manghatindahon hapursiawan tahun 2018-2019 dilas nirohanami hupatupa hami dison sipanganon natabo dalan nami mangido tuhamu amang panditanami dohot hamu natua tuanami asa tongtong martangiang hamu Tuhan debata pardengan basai manangiahon kami angka anak hon munaon asa tongtong burju diramoti Tuhani Dilas ni rohanami patupanami dison Patupanami do dison si panganon namar saudara dohot aik si tio songon tudu si panganon asa songon nidok ni upasa ma dohonon si tip si marhopa golang pangrahutna otik sosaida pena hupatupa hamion anak ko munak parguru malua tahun 2018 sampai 2019 saya godang mah inasuna